So inabutan ta po duman si Mayor Tam Bonggalonta, ngunyan vice alkalde kan Banuan po kan pili. Ay mukayrak man po ini si Mayor Tam suspendido na naman. May nasa likod na naman po kaya kan suspension. Anyway, so yaon po siya. Si dating konsihal Annalyn Bonggalonta, yaon man po duman. Si naging pambato ta po pagka-gobernador kan nakaaging eleksyon, si Serbong Rodriguez, yaon po duman. Mga opisyalis po kan barangay, kan San Jose, and siyempre, ang mayor na partisipantes po duman, si mga residente po sa barangay Kadlan, barangay Sagurong, asin barangay San Jose. Ang hapot, tarayaon po sinda, asin imbitaran po si Congressman Nelson Ligacion. Ini po may kinaaraman sa pagpapalayas po sa sainda sa mga harong na haloy na po nindang naipundar, sa daga na pagsasadiri po ninda, sa halawig na pong panahon, si pinagsikapan po ninda, ang sabi po nga ni kayan pawis at dugo na pig-alay po ninda. Pig-interesan po kan Kapitolyo para po sa inaapod na iconic building as in Uptown project. Base po sa istorya sa kuya ni Attorney Tony Ursua, na yaon man din po duman. Base po ngaya sa dokumento, base ngaya sa ordinansa kan na ipinaluwas. Kan sanggo ni ang panlalawigan nasa 200 hectares ang imbueltong daga. So pigulayan ta po digdi 200 hectares. As in large portion po kay ni agricultural, prime agricultural land. Igwa din po mga residential kung sa naka-star po si mga may sarili kandaga, si ibang mga okupante, asin gabos po sinda pinapalayas na. Dawa pa po nga ni mayo pang nare-receiving kabayadan duman sa saindang pagsasadiring daga. Dawa na po nga ni dai pa man na-appraise, asin mayo pang bayad duman sa mga harong na sa inda pong pigi-istaran. An iba po talagang konkreto, makantidad, pero ang sabi ang pig-o-officer lang po 25,000 pesos. So ini po ang problema, ini po ang kamugtakan kan mga residente duman na maot magkaulay po sa tuyo. And bilang sa indang congressman, bilang sa indong congressman, dahil ko man po matitios na arog po kayan ang kabugtakan, dahil ko po matitios na pabayaan po sinda. Kaya nag-urulay, asin may mga nagkaharaman na gigiribuhon sa mga masurunod na aldaw. Incidentally, paulay ta po ang chairman kan Presidential Commission for the Urban Poor, si Yusek Michelle Ann apelyado po niya? Rodriguez? Gonzales, ako na pati Rodriguez. Yusek Michelle Ann Gonzales. As in, sana dahil po pag-initan kan ibang politiko. Dahil po nangako po siya na mataonin asistensya, sisiguraduhon na sigabos na kinakaipuhan na proseso, asin kinakaipuhan na tabang para tabangan po si mga tao, tatabangan. So makikipag-coordinate po kita sa iya, siring man sa abogado po kan mga paraoma. Sigabos po na legal na paagi, i-exhausta, tanganing matabangan po si mga parauma, si mga landowners, si mga naka-star sa nabanggitan pong lugar. So, yan. Pera kayo, pero may mga naka-standby na doon na Ayan. kagamitan, mga bako, Iyo tapos po. may mga naglulurumang pa. Iyo. Si Cho Tuboy ito, tubog.
Nag-istorya po na si Kudal Ninda, pigaba na, although nagdesisyon na ibalik giraray, may sadiri na po si nagdesisyon. And then igwa na din po duman backhoe as in ibang equipment. Ang sabi ko po sa Inda, hanggat mayong order hali po sa judge. Hanggat mayong sheriff na magpapatupad po kayan, dai magtugot na kung isay na lang ang maglaog sa daga na sa Inda pa man pong pagsasadiri. And si isay man na magibo po kayan na si paglaog, si paggaba nin Kudal, si paggaba nin Harong, as in ano pa man na bagay na gigibuhon duman na mayong kasuguan ng husgado o kaya luwas sa kasuguan kan husgado, illegal. And niya ko, idokumento po niya ko nindo. Dahil man sa gabos na oras, yaon po kita. So si mga tao, dokumento, i-video po nila, picturean, kung anon si pangaran, kan mga may gibo kayan. Sasampaan ta po niya ko nin magkakanigong kaso. Habang nakahanda po kita magtabang po sa Sainda, siyempre, papaagihon ta po gabos sa legal na paagi. May mga abogado na sila sa ang problema nila, pero sarap pa yan, abogado pambayad. Kasuudma, base po sa naging dalagan kan Urulay, apwera duman sa Council of Records, igwa pong matabang si Attorney Tony Ursua. Bistado ko pong individual po ini, bistado ko pong maray na abogado. Kaya sailing ko po makakatabang. So, kung igwa pang gusto magtabang, ang pagkakaaram ko, ang mga residente po duman, naghahanap po talaga nin tabang. Makahirap po. Minsan, dahil mo na hunaon na mangyayari po ini sa Inda. Makahirap po talaga. Sir, ko pwedeng po dapat itong katawan ni sa ibo. Itong expropriation. Igwa pong decision manunungod sa kasong expropriation. Pero kung ang issue po kaya pagpapahali, pagdemolish kan Harong, igwa po dapat writ of demolition. And ang dapat na mag-serve po kayan, magdara, bako po mga empleyado kan Kapitolyo, kundi ang sheriff kan korte, kan husgado. Mayo man pong istorya na ang sheriff nagduman. Ang istorya, iyon ng mga empleyado, mga tao kan Kapitolyo ang nagduduman. And ang sinasabi po kan mga tao, bako ko po ini sinabi, kundi sinasabi kan mga tao, hinaharas sinda o kaya nahaharas po sinda. As in natatakot. Pero ini po kaya si panahon na dapat matakot. Di ba? Ini si panahon na dapat medyo matagas ang sa imong daghan para ipaglaban ang sa imong diretso, ang sa imong karapatan. Kung na-interview ko kaya si dating bukal na po, parang sa yata siya, special assistant to the governor, pag may mga special concern. Sabi niya kaya tulo na ang category, landowner o landowner, farmer, and settler. Okay. Sabi na kang landowner, mayo ngayon settler, kaya na ngayon kaiba sa tataan compensation. Pero ito na ang farmer, igwa. Si settler, mayo po na. Sabi po da kang, sabi ka ini yung landowner, mayo da siyang tenant. Ang pagkakaintindi ko, may mga landowners. Okay. Ang pagkakaintindi ko, aside from the landowners, siyempre may mga aki po yan, may mga apo. Aside from the family of the landowners, igwa duman ibang mga naka-star occupants. So, bali yun na yan ang tinutukoy na settlers. Pero,
sa irarom po kan sa tuyang lay, landowners ka man o settlers ka man, igwa kang diretso. Na dai pwedeng basang-basangon, dapat may relocation. Iyo po ba yan mismo ang sabi sa tuya ni Yusek Michelle Ann Gonzales. Tugutan po nindo ako, nabasahon ko po giraray. Matapos ipag-ulay mi, nag-text. Ang sabi po niya, "Hi Kong, Attorney Obet briefed me already about your concern. Don't worry, we will go through the process and follow the law and protect the underprivileged." Puprotektahan si mga underprivileged, si mga tios, si mga nadidipisilan dahil po sa sitwasyon. Ganyan. Anday ko po maintindihan, kadar dakula na daga. Di ba? Si original land donated to the province of Camarines Sur by the Rodriguez family. Nasa 150 hectares. Dakula na po siya. And I understand, igawa pang additional 20 hectares. And then ini, ang target, nasa 200 hectares. 200 hectares. Daiman po mandata na mag-expropriate ni daga. Pero dapat nire-respeto man po si karapatan kan mga may sadiri, si mga naka-star po duman, dapat na tatawanan din relocation. May inaapod pa po yan na disturbance compensation. Di ba? So, mamundo po si atmosphere kasuudma, may hiling po nindo sa Lalawgon, no? Hiling na po. May hiling po nindo sa Lalawgon kan mga tao, si kamunduan, an iba po napapahibi. Hirak man po talaga. Mga tios man po, bagayan. Bako man po yan mga mayayaman. Di ba? Kung nagkaigwa man sindang pagsasadiri dahil pinagpagalan po ninda. Pawis at dugo, kumbaga. Pwede po. Makahirap po. Land grabbing pa yan. Technically, bako po siyang land grabbing. Pero ang iisipon mo kung halimbawa 22 pesos lang per square meter ang gusto mong ibayad, dangan dai mo pangani binabayadan, pinapahali mo na. 'Di ba? Si mga harong, kung sa'y naka-star, si kadakol-dakol na pamilya, gusto nang ipagaba. Di ba? Dahil pinapahali na po sila. Ano ang apod mo kayan? Congressman, sa pagkaisip mo po, Congressman, si mga punong barangay po, kantulong barangay na yan sa Pili, Camarines Sur, igwa naman po silang ginigong lockdown for at least to settle the issue po. Ang nababaritaan ko po na nagtatabang si Kap Lala Alamo, kan Barangay San Jose. Pero si Kapitan po kan Barangay Sagurong, kan Barangay Kadlan, mayo po ako nababaritaan. Baada ilan po nakaabot sa sakuyang kaaraman, pero sa pagtiripon na ito, kasuod halimbawa, mayo po si Kapitan kan Sagurong, mayo po si Kapitan kan Kadlan. Mayo pong istorya na tinatabangan po ining mga individual na ini na anuman na oras sa pagpipirit po kan Kapitolyo, pwedeng mawaran nin istaran, pwedeng mawaran nin daga. Do you think po, Congressman,
kay puanon ta po ang Socorro Kandar na meeting po na dawa nagkapira po duman mga CLOA holder po. Ang pagkakaintindi ko po, si Council of Record, Ninda, si Attorney Ramon Cabañez, DAR lawyer po yan. DAR lawyer. As in, sa pagkakaintindi ko din, padagos pa man po si pagtabang niya. Kasudma po nga, nag-text ako sa iya, dahil ko lang nakaulay. Other issue? Sir, Okay. nasa final, natapos na sa sa committee level, itong Kwenteng Kasureco 2 and Kasureco 1. Ano na ba ang next dyan? Excited naman yung mga Kasureco na makakuha naman din ng another 25. Sige, sige. Ini po kayang electric cooperatives, baka lang po yan Kasureco 1 and Kasureco 2. Iba pang mga electric cooperatives. May inaapod po si Dam Prangkesa. Ano po ang prangkesa? Ang prangkesa, iyo po yan si karapatan, si diretso, pwedeng sabihin na pribilehiyo na itinatao sa sarong electric cooperative tanganing makapag-operate, tanganing makapag-distribuer nin kuryente. In other words, kung mayo kang prangkesa, dahil ka pwedeng mag-distribuer nin kuryente. Di ba? Pag mayong kuryente, paano na kita? Di ba? Ang prangkesa po kan Kasureco 1 as in Kasureco 2, this was originally granted by the National Electrification Administration. As in, ma-expire na po ini. Ansaro 2028, Ansaro 6 months thereafter 2029. I think mga June of 2029, siguro garo December of 2028. In other words, ngunyan pa lang dapat mag-asikaso na, dapat mag-inguhan na. Within this 20th Congress, dapat makapagpasar na nin batas na nagtataon nin prangkesa. Dahil itong original grant sa National Electrification Administration, binawi na po ito sa iraram kan IPIRA law. Mayo ng authority ang National Electrification Administration na magtaon nin prangkesa. Ang inherent sa Kongreso ang pagtaon nin prangkesa. Kaya ang may authority ngunyan, Kongreso giraray. Yan ang rason kung taano kita nagsunad nin proponidong bill para sa para sa Kasureco 2. Maswerte po ang partido naasikaso na po ni Congressman Arnie Puentebella kan nakaagi pang Congress, 19th Congress, kan nakaaging termino. Igwa na po nin prangkesa ang Kasureco 4. And sa inda, plus 25 years, reckon from the expiration, I think si sa inda 2028 si expiration. So plus 25. Kita man, si hinagad ta, plus 25 years, reckon from the expiration of the existing franchise. And maswerte po kita, isinabay na po kan Committee on Legislative Franchise si pagdangog kan sa tuyang proponidong bill asin ka nakaaging Marso 18, Miyerkules. Ini nakaagi lang na Miyerkules. Sa paagi po kan sa tuyang presentation, sa paagi po kan sa tuyang motion sa committee, inaprubahan po si sa tuyang kahagadan na additional 25 more years of franchise for Kasureco 1, for Kasureco 2. So, i-report na lang po yan. Pagbalik na po sa Mayo, i-report po as in on second reading, babasahon po kan Kongreso si proposed bill, consolidated bill, and matapos po kayan, sa third and final reading, maduma na po kita sa Senado, makikiulay po kita. Dapat igawang counterpart bill po sa Senado.
May mga kabisto man po kita, may mga naamigo naman po kita ang mga senador na pwede ta pong pakiulayan. So sa hiling ko, smooth sailing na po ini para sa Kasoreco 1, para sa Kasoreco 2. Alagad, idagdag ko, may mga nag-comment po kaya sa kuyang post, paano man nga kami digdi sa Kasoreco 3? Maski si Manihamiento po kan Kasoreco 3, naghahadit. Duman po kaya sa Kasoreco 3, may ibang pending bill po duman. Itong Bicolites and Power. So, ito si, kumbaga, may Bicolites and Power, tapos may Kasoreco 3. Ayun. Ang Kasoreco 3, nakiulay man po sa kuya, natabangan po sinda. Nya ko, may congressman man kamo. Dahil nga kami makadulok. Iyo man sa Kasoreco 1, ba't niya ako maanggot man sa kuya? Si congressman dyan. Taan Kasoreco 1 po baga, ang coverage area po kayan. O sige daw. Del Gallego, Kabali. Tapos Ragay, Lupi, Sipukot, Kabusaw, Libmanan, di ba? Gainsa, Kamaligan, Kabali ang Kamaligan. And of course, ining San Fernando, Pamplona, Pasacao. Di ba? O yan si mga coverage area. Meaning, District 1 and District 2. Kaya lang, dahil naasin na makadulok doon. So ako po ang pigdulok. Pambira niya ako kamo, baad maanggot sa kuya si congressman dyan. Ika po, ngayon pwede ming madulukan. O sige na niya ako, total, ang Kamaligan, yaon sa Kasoreco 1. Ang Kamaligan po, baga kaya, Partikan, 3rd District, 3rd Legislative District, kan Camarines Sur. So ito po ang justification ta apwera sa mayo man talagang madudulukan na congressman sa Camarines Sur. So kita po si nagkusog buot. Sa Kasoreco, siyempre, Naga and si adjoining and nearby municipalities. Pag-abot naman sa Kasoreco 3, pambira niya ako. Sige na po, ngayon, tahali ka man baga ngayang buhi. Sige niya ako, matabang kita. Kaya tibaad po pagbalik, pag-resume kan session sa bulan na Mayo, may pakiulay ta na maikalendar naman sa Kasoreco 3. Pero yun na po yan, may kalaban. Bicolites and Power. Sir, good morning. Sir, ang reaction mo sir duman sa pigpalos na pahayag ni Gobernador na credit grabber and si istorya na ikanagapod ki Congressman Oribata. Anong katotohanan niya sir? Bayo man po nasasabing maray sa kuya. Ito po nganing sa Andaya Highway. Naanggot pa sa kuya, pambihira man. Alam nga naman, mayo kitang gibuhon, apektado man po kita, di ba? So, dahil ko na lang po simbagon. Congressman. Bagay itong tulay nito sa namin nasumpay kang Magraw and Libmanan, ang kilit ka tayo kung dahil Congressman Dato. Ang kaisipan po, sinagpuon po yan si inisyatibo, Congressman Dato Arroyo. May text po sa kuya, si Congressman Dato Arroyo, 2009. 2009 po yan, sa iyang ina, iyo pa po ang presidente kan Pilipinas. And for the longest time, medyo mamundo po nga ni kan bako na siya ang congressman, napabayaan po yan. So, sayang si panahon po, kwentahon po nindo, 2009, ngunyan 2026. Dahil man pwedeng sabihin na nangki-credit grab po ako dyan.
right from the very start, nagtarampo ako na ang inisyatibo, Congressman Dato Arroyo. Kung igwaman po nagsasabi na sa iya yan, siya po ang nagke-credit grab. Kita po, nagtatabang lang dahil iyon na po ang nakatukaw na congressman as in igwang portion po kan proyekto. In fact, nakulang parte, yaon po sa 3rd District. Ang approach po kayan, digdi po sa may pundadong Magaraw. Paka-iriinutan, si Bicol River na. Pakabalyo po sa Bicol River, Barangay Barobaybay. Magaraw po yan. Medyo halaba po yan bago mag-abot duman sa may Libmanan River and pakabalyo, Libmanan na po. So, an halabang portion kan Libmanan, Magaraw, Sky Bridge, yaon po talaga sa 3rd District. Dahil po, dahil po kita mag-asikaso po kayo. Lalong-lalo na nahiling ta si karahayang madadara po kan proyekto. Alangan man na ang mag-asikaso pa po kayan si Congressman Dato Arroyo. Di ba? Maya naman po sa pwesto. In fact, naugma po siya. Kan mabaritaan na pigsusuportahan ko po yung proyektong yan. Ano po, may kuyang kami, permi kami nag-uulay sa text kung Dato. Oh, yan, oh. Yan. Permi po kami nag-uulay sa text. Yan. Yan po ba yan? Active pa. Okay. Ay, pwede po mag-abot ng lighter side lang po. Kasi, ano ang, parang po sa imo, itong challenging na work as mayor or as congressman? Kasi parang very active ka po kung i-compare ka. Ako kaya, baski sa mo ako ma-assign, talagang matrabaho ako. Okay na po ako bilang congressman kan 3rd District. And besides, ang paghiling ko, garo igaw man executive side ang trabaho kan congressman. Sa paano pong paagi. Itong legislative, of course, when you are in Congress, si pagtulod, kan sa imong mga advokasya, kan sa imong mga proposed bills, di ba? As in, nahihiling man po nindo na may bunga. Pagsusumikap ta po sa House of Representatives. Whether it be in the various committees or in the plenary, kabali na si pag-render ng privilege speech na igwang maray na kinakaabtan, di ba? Or pag-abot sa distrito, yan na itong garo executive part kan trabaho. So, okay man po baga. Congressman, Si kung kaya very visible ba siya? Sa mga Ang comment, district office na buhay. sa mga comment nga ni, sabi mag-gobernador na kasi. Mas lalong maanggot sa kuya ang Kapitolyo. Congressman, good morning po, Giraray. Just in case po na mawaraan po nin prangkesa ang Kasureco 3, ano po ang sailing mo pong magiging epekto po sa konsumidor duman sa Rinconada area, lalo na may naglalaog po bagang Bicol Light Power Corporation po? Ako sa iling ko, dai maray. Mas okay pa man po giraray ang electric cooperative. Itong Bicol Lights and Power, siyempre nagmamaawot na iyo ang magpadalagan, iyo ang mag-distribuer ng kuryente duman sa Rinconada area. Pero mayo man po ining track record. And dahil mo man maintindihan sa yan ang opisina kayo ni, ano ang asset kayo ni, mayo man po. So, magiging dako lang problema sa hiling ko kung dahil matawanan
nin additional 25 years of franchise ang Kasureco 3. Kaya iingwahon ta po na matabangan ang Kasureco 3, ang mga banwaan kan kabali po dyan ang Balatan, ang Nabwa, Baaw, Bato, Bula, Iriga, and of course, Buhi. Buhi. sa Rinconada po ako talaga nagdakula. Duman ako ipinangaki, duman ako nagdakula. Lalong-lalo na sa Banwaanin, Buhi. Day ko man po yan pig niligar. May mga nagbabatikos baga sa kuya ka ito. Lalo kan magdalagan ako bilang mayor ka Naga. Ako, man yan taga Naga, taga Buhi. O ano man. Sa pagdadalasaan ko sa imong sa politika, paglango sa politika. Duwang termino lang sa imong gusto Kaya magkonsil ka duwa. Pambira ka man Kasi ka, pag vice mayor mo duwa. Kag mayor ka duwa. Kaya po, kanya na congressman, yun yung pagiging Anong gusto mo sabihin? Bayaan ko ang pagiging congressman. What's next? Baka may hayat ano ka pa. Cesar lang. ang importante po na katabang kita. And I think during my incumbency as legal officer, 6 years man ito. Yung baga 2 terms man, 6 years. May mga nagibo man po kita, di ba? Si kaso kan City Hall, si kaso kan Plaza, Rizal, si mga expropriation cases man po digdi, si kaso kan mga opisyalis ka ito, kan lokal na gobyerno ka Naga, nakita po si nagkaput, di ba? City Hall. Malinaw man si naging performance ta. And as councilor ka Naga, 2 terms. 6 years. And then later on, as vice mayor, 2 terms. 6 years. And as mayor, dakon po kita na ginibo. Dawa na po nga ni kan first term as mayor, si dakulang problema ta, si COVID-19. Di ba? So, ngunyan, as congressman, my first term, sigurado madalagan pa ako for re-election as congressman. Unless may pagbabago sa circumstansya. Pero as of now, ang direction ta po ay re-election as congressman. And hopefully, mas dakon pa po kitang maginibo sa Kongreso, manunungod sa mga batas na dapat maipasara na may pakinabang sa tuya. And of course, si mga proyekto, si programa sa distrito na makakatabang pag-resolver kan mga problema, si mga kadipisilan na inaatubang ta. So anong tindog mo sa anti-political dynasty na mainit mo yan sa Congress? Anti-political dynasty. Ini an mainit na pag-uurulayan talaga sa lower house, House of Representatives, and of course sa Senado. Magkaiba po si version. Si version kan Kongreso, iyon na po nga itong naipaliwanag ko sa Senado. Halos pareho manggiraray ang magiging sitwasyon sa tuya. Diba? Itong sa Senado man, tinutugutan duman ang dua sa miyembro sa pamilya, pero sarong national, sarong lokal. Pig-define ano itong national elected position. Pig-saro-saro. Presidente, Vice Presidente, Senado, yan ang national elected position. So, pwedeng sarok lang duman. Ang gusto sabihin kayan, si mga bilyar, sarok lang. Si mga tulpo, sarok lang. Yung mga ehersito, sarok lang. Si Cayetano, sarok lang. Gatchal yan, sangon yan, sarok.
And then, saro man lang sa lokal. Kaya lang, ang definition kan local elective position, kabali duman ang congressman. Kabali duman ang party list. Kabali duman sa probinsya, gobernador, vice governor, etc. And sa kada munisipyo, kabali po duman. So saro sa national, saro sa local, bali duwa. Yan si pagpipilian. For me, the better version itong sa Senado. Sa Senado. Congressman, bisto ka po as congressman kan 3rd District kang Camarines Sur na willing magtabang sa ibang distrito. Siring po kay itong dyan sa parte kang si Ruma, ano po. Kam Miyerkules, sabi na oktaba po so congressional inquiry about po duman sa matter sa si Ruma. Piggalalauman po ni Congressman Arnie, mga after Holy Week na po dato ma-resume. Yeah po. Sa lado mo po sir, ano na po si update duman? Ano po, ma-attender ka po duman? Or may kasibutan ba po iba? Kung nadagos ito, March 18 ko ta, Wednesday, kanakaaging Wednesday. Dahil man ako makaka-attender ta, kay po ang asikasuhon ko si Prangkesa kan Kasoreco 1 and 2. Sa kuya, for as long as available ako, sa kung anong paagi makatabang, matabang po ako. Ayun. Pero mas maray kaya na ang magbuelo si congressman duman sa lugar. Bako pa ako. In fact, may mga nag-contact sa kuya. As in, sinabihan ko. Niya ko, number 1, masupog sa congressman duman sa lugar. Pero apwera dyan, as in, sa iling ko mas importante, nailing naman na nagtatrabaho si Kong Arnie Puente Villa, nag-aasikaso. Kaya, sa iya po yan. Bigla ko nag-iramduman, hilingon po nindo duman sa ibang mga comment, may taga Nabwa. Tabangan mo man nga kami sa Nabwa. May taga Sipokot. Congressman, kami man po ngayon digdi. May taga Libmanan. Minsan dahil ko na sinisimbag. Minsan, depende sa sitwasyon, sinisimbag ko, niya ko, mas maray na idulok kung bako sa idong congressman, sa gobernador o kaya sa mayor. Alangan po magana ako, congressman kan 3rd District, tapos may ipinapakiulay, iniman po ngayon digdi sa Nabwa, si Patinam po. Luwas naman po yan sa jurisdiction ko. Si iba, sinasabi na, ang 1st District nga, bako muna ngayon jurisdiction. Kaya lang, nag-aagi po, baga kita sa Anday Highway. Diba? As in, sa halawig na panahon, mahirap manasinda sa pagsakit na na-experiensyahan ta. Ano ibang nagtataram na garobaga, mandata pa si ginibo ko, na nag-privilege speech ako, na na-call ko si attention kan DPWH, and even Malacanang ha, may nag-admit kayan sa kuya. Si Secretary Dizon, in-admit po niya na pigdangog po niya si Satuyang privilege speech. Hindi man na nakatukaw sa Kapitolyo, minaraot pa si ginibot ta. Si Ibama na kuya, sana dahil karaot po nila. Total, naintindihan ko po na nagsusweldo ka mo sa Kapitolyo. Pero medyo kontrolo naman po nindoan. Tamas lalo pong nararaot ang principal po nindo. Maging kamo. Dahil man pwede nindong sabihon na dahil ka mo nag-aagi dyan sa kuya, Andaya Highway. Duman sa may parte kan Quezon Province, Maharlika Highway. Bad si iba, permi naka-aeroplano, kaya naka-helicopter. Pero kadaklan po sa Tuya, lalong-lalo na si mga biyahero,
Grabe na po si naging pagsakit. Sobra-sobra na. Kaya, dahil na po nindo marauton na nag-privilege speech po kita, na nakiulay po kita sa DPWH, kay Presidente, na pakarayon si Andaya Highway. Si magiging resulta po kaya, gabos man po kita makikinabang. Sana maintindihan po nindo. Kung good morning, last na lang, grade na po. Kung ako lang po si patrabaho sa Santo Niño, ay pili ano kampo Bypass Road, and mga patrabaho po sa Ocampo. Kumusta? Dai pa po nagpupuon. Yan po si concern ko niyan sa bilog na Pilipinas. Dai pa po nagpupuon si mga patrabaho na aprobado under our 2026 General Appropriations Act. So bako lang po yung concern, kundi si Ringman, concern man po sa ibang distrito, sa bilog na Pilipinas. Dahil ko pa po masasabi. Okay. So, ini po liwats and sa indong lingkod, Congressman Nelson Ligacion. Sa liwat, maghirilingan kita sa susunod na episode kan Urulay Distrito. Thank you.